Kalaallit ilaat Danmarkimut nuuttariaqartarput. Kalaallit Nunaanni inuuniarneq ajornarnerutinneqartarmat. Nalaattakkalli sakkortusarput oqitsuinnaasaratillu. Kommunimiikkaanni oqaloqateqarniarluni malunnartarpoq sagsbehandlerit amerlanerit taamatut eqqarsartartut kalaallit. Soorlu inuttut isigineqanngitsut. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Siullermilli kalaaliaqqat aallarussaasimasut pillugit aallarniuteqaqqaarallassagut. Una arnaq Karla Lucia Knakkegaard qanganngorsimasoq meeqqat 22 1951-imi Danmarkimut misiliutaallutik aallartitaasut ilagaat. Taassuma ania aallarussaagani taamani qaqqamut qimaavoq. Karla Lucialu taarsiullugu aallartitaavoq. Angajoqqaat pisortanut taamani taama akerlilisinnaanngilluinnarsimatigipput. Kalaallit Nunaallu nunasiaataagami meeqqanik misiliuteqartitsinnaanermut naalaannartariaqartarsimasoq ilisimasalik oqarpoq. Karla Lucia Knakkegaard Qullissani 1951-imi upernaajugaa misiliutissatut aallartitaariasaarami iluamik nassuiaanneqarsimanngilaq. Jeg skulle bare på ferie, jeg skulle bare ned, og så kom jeg tilbage. Det forstod jeg sådan nogenlunde. Uteqqittussaaninnik paasitinneqarpunga, oqarpummi feriaannassasunga, taamaattoqanngilarli, taamaallumi equttakka iluamik inuulluaqqunikuunngisaannarpakka. Så jeg sagde ikke noget ordentligt farvel. Taama aallartitaanera peqqutissaqarpoq. Karla Luciami aqqalua Gabriel misiliutissatut aallartitaasussaagaluarpoq. Umiarsuarli meeqqanik aallartutikimmat Qullissani Elværkip Sannaviullu eqqaanut toqqussasoq anaanaata peqquaa. Anaanama ernuttuarigamiga piginnarumagamiga ila. Qimaatippaanga nalagalu taarsiullugu. Taamaalilluni Karla Lucia aallartinneqarpoq. Aqqaluaatalumi qularutiginngilaa angajoqqaani oqartussanut qallunaanullu taamani akerliliisinnaasimanngitsut. Tassami ima akerliliisinnaasimanngitsigipput pinngitsooratik taakku angajoqqaat qisornaala aallarussisoqarput tassalu nalaga uanga qimaagama toqqorlunga. Tassa taanna taartigitissimavaa uannut. Qularnanngitsumik angajoqqaarpassuit meeqqamik aallartitaanissaannut akerliliinissaminnut unitsitsinnissaminnulluunniit sapersimassapput. Misiliullu aallartittussanngormat nunatsinni oqartussat akuerseqataapput. Allatummi iliuusissaqarsimanngilaq, immikkut ilisimasalik oqarpoq. Man var jo ikke kolonisatorerne, man var jo dem, der var under andres herredømme. Kalaallit Nunaammi nunasiaqartuunngilaq, nunasiaataannaallunili. Naluneqanngilaq allanik qulliunerusunik oqartussaqartoq. Taamaattumik pissusissamisoorpoq Danmarkip meeqqanik qallunaanngorsaassalluni iliuuseqarnera kalaallinit akuersaaginnarneqarsimanera. Meeqqammi utissapput iluamillu inooriaaseqarnermik ilinniartitsissallutik. Karla Lucia qatanngutinilu Gabriel inersimasunngorlutik naapeqqipput. Meeraallunili avissaartitaasimaneq, oqaatsit annaasimaneri, eqqarsartaatsillu allanngorsimanera 2009-mi apersorneqarami ima oqaatigaa. Du forstår ikke hinanden. Fordi min psyke og ånd, den er blevet lavet om. Immitsinnut paasisinnaanngilagut, uanga tarnera sanarfineqarsimavoq, aap, qallunaanngortinneqarsimavoq, nalunngilaralu, kisianni ilaquttama paasisinnaanngilaat. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ualisoq allaffianut apersoriartorparput. Taamanilu aallartitaasut Red Barnemit ippassaq utoqqatserfigineqarnerat qanoq qisuariarfigineraa aperigatsinni ima akivoq. Uanga immaqa inuit amerlanerpaatut ippunga aatsaat fjernsynikkut tassa takuara taanna sammineqartoq. Taava taakku oqariartuutigineqartut toqqammavigalugit soorunami malunnarpoq aamma taakkununnga meeqqanut peqataasunut tunngatillugu taamanikkut massakkut inersimasunngortunut nuannerpoq, tigulluarneqarpoq taamatut utoqqatserfigineqarneq. Tassa Red Barnet utoqqatserpoq, kisianni danskit naalagaaffiat utoqqatserumanikuunngilaq aamma utoqqatserumanani. Suliaq una naalakkersuisuninngaanniit ingerlateqqinniarpisiuk? Suliaq una uagutsinnut apuunneqanngilaq. Taamanikkut 50-it nalaani aalajangernerit taakkua pissutsit taamanikkut najoqqutaralit aalajangernerupput, ullutsinnullu taakkua arlaatigut iliuuseqartassagutta taava ajornakusuulaartarpoq. Kisianni soorunami tulluusimaarutigisariaqarparput Red Barnet taamatut alloriarsimarmat taavalu aamma una nuannaarutigalugu taakkua meeraasimasut taamanikkut meeraasut ullumikkut inersimasunngortut tigulluarsimagaat aamma oqiliassaatigisimagaat Red Barnet taamatut oqariartuuteqarsimanera. Tassa imaappoq nunatsinninngaanniit sussakkiiginnarneqarpoq una danskit utoqqatserumannginnerat. Uani qinigaaffik siuliata siuliani suliaq assigiinngitsut aallartisarneqarnikuupput, qulaajaanerullu aamma pineqarnikuupput tassungarpiaq suliassamut tunngatillugu. Taanna nalunngilara. Imaappoq massakkut suliaq ingerlateqqinnavianngilarsi? Massakkut suliamut tunngatillugu aatsaat oqareerpunga pisimasut taamanikkut aalajangisartut aalajangigaat najoqqutaralit suliaq ingerlanneqarsimavoq. Taavalu massakkut uagut annerusumik naalakkersuinikkut akuutinneqarnikuunata tassanerpiaq massakkut pisut qanoq alloriarteqassanersoq tassa nalunarnavianngilaq. Tassa Red Barnet naapertuilluartuliorsimannginnini nassuerutigivaa aamma danskit taama naalakkersuisuisa utoqqatsernissaa piumasarigaluarpaat. Pissusissamisuunngilaq ilissi naalakkersuisuninngaanniit aamma tassani akuussallusi? Uani 1950-imi landsrådi aamma taamanikkut aalajangeeqataanikuuvoq. Pappiliissat tamakku assigiinngitsut aamma misissorneranni tassa takutinneqarsinnaavoq. 19-it akuerseqataasimasut, arfineq-pingasut itigartitseqataasimasut, taava taamanikkut aamma suliat eqqarsaatersuutigalugit ingerlaavartumik tamakkua suliassat meeqqanik soorlu taamatut nassitsisarluni taama Danmarkimut ingerlaannartussaasimagaluarpoq. Kisianni taamanikkut aalajangiisut aamma oqarsimapput naamik takulaartariartigit qanoq sunniuteqassanersoq. Kisianni tassa Kim Kielsen taamanikkut nunarput nunasiaataavoq, taavalu ileqqorineqartarput nunasiaataasut naalaannartussatut isigineqartarput. Tassani taanna massakkut allatut inngila? Taamanikkut pisut aatsaat aamma oqaatigisaqattaareerpara. Pisut taamanikkut allaapput, inissimaffik allaasimavoq. Soorunami massakkut suliat assigiinngitsut ingerlanneqarput. Aamma saammaaseqatigiinnermut ataatsimiititaliarsuup assigiinngitsut suliaqarput. Tamakku assigiinngitsut takutikkumaarpai sumut ingerlassanerluta. Tassa akueriinnarparsi? Taamatut oqarnianngilanga. Pisut alianarput, ilinniutigineqarnikuupput, taamaammat aamma siunissami taamatut pisoqaqqinnavianngilaq. Qeqqata Kommunianut akiitsut siornamut sanilliullugit 7,9 millioner koruuninik amerleriarsimasut kommunalbestyrelsip ataatsimiissutissaani saqqummiunneqarpoq. Qeqqata Kommunianut akiitsorineqartut katillugit 72,6 millioner koruuniupput. Taakkunannga meeqqanut akilersuutinut akiitsut 52,3 millioner koruuniullutik. Siorna 2014-imut sanilliullugu 4 millioner koruuninik amerleriaateqarlutik. Aasaq qaangiukkaluttualeqaaq. Taamaammat aasaanerani nalunaaqutaq aqagu arfininngornermiit akunnermik ataatsimik kinguartinneqartussanngussaaq. Kitaani, Tasiilami Qaanaamilu arfininngorneq oktoberip 24-ani nalunaaqutaq unnukkut 11-nut akunnermik ataatsimik kinguartissaaq nalunaaqutaq 8-nngortillugu. Tassa pineqartuni ulloq akunnermik ataatsimik sivitsorneqassaaq. Ittoqqortoormiini sapaat oktoberip 25-ani nalunaaqutaq 01:00 ataatsimiit akunnermik ataatsimik kinguartissaaq nalunaaqutaq unnuap qeqqartillugu. Pituffimmi Danmarkshavnimilu nalunaaqutaq ukiuunerani aasaaneraniluunniit nikisinneqarneq ajormat sumiiffinni pineqartuni nikisinneqassanngilaq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kalaallit Danmarkimiittut ilaat ajorluinnartumik pineqartarnera pillugu nalunaarusiarineqaqqammersumi kalaallimit Vejlemi najugaqartumit uppernarsarneqarpoq. Inuunngitsutut kommuninit sullinneqarsinnaasarpugut, Benine Rasmussen oqarpoq. Kalaallinut isiginnittaaseqarneq kalaallinik misillerfigineqartarpoq. Kommunimiikkaanni oqaloqateqarniarluni malunnartarpoq sagsbehandlerit amerlanerit taamatut eqqarsartartut kalaallit imatut soorlu inuttut isigineqanngitsut. Benine Rasmussen Danmarkimut 1997-imi nuuppoq innarluuteqartuullunilu. Misigisarpunga Tusartunerulaartartut uannut taamatut innarluuteqariarama kalaaliullungalu taamatut isigineqarnera uannut ajornerusarpoq. Unami nalunaarusiaq saqqummeqqammersoq atagu eqikkalaariartigu. Misissuinermi inuit Danmarkimiittut kalaallinit kingoqqisut 2000-ingajaat peqataapput. Taakkunanilu 15 procentit kalaallinik kingoqqinertik pissutigalugu ajornerusumik pineqartarlutik misigisimavaat. Soorlu atuarfinni, suliffeqarfinni, sumiiffinnilu allani. Taava una misissuineq tassa takulluarsinnaavat ilumoortortaqartoq? Aappi. Ilaana. Ilisarnaqaaq. Taamaappammi sooq nunatsinnut uternianngilatit? Ima førtidspensioneqarluni ilinniarnikuunani uanga misigigama inuuniarneq Kalaallit Nunaanni ajornarnerussasoq. Nalilisartoq Steen Lund tamassa. Qujanaq. Tassa ilanngutassiami uani takuarput kalaaleqatigut inuppalaanngilluinnaqqissaartumik kommuni allaat sullinneqartarsimasut. Tamanna kingumut tassa uppernarsineqaannarpoq. Illit ilisarisinnaaviuk? Assigiinngitsutigut ilisarnartartoqarpoq aamma tamanna imaattoq Danmarkimi najugaqarallarnittoq taanna ilisarisinnaavara. Taavami taanna nalunaarusiaq ilisarnartulerujussuaq qanoq atorneqarsinnaava? Amerlasuutigut atorneqarsinnaavoq aamma uani aallaqqaammut nassuiaatinninnissamut taamatut immaqa naapertuutinngitsumik sullissisarnermut atorluarneqarsinnaavoq taava pitsanngorsaatissaat suusappat siunissami sullissinermut tassuuna atorneqarsinnaavoq. Taava kikkut peqataassappat? Tassani soorunalimi taakkua qulaajaasut taavalu aamma sullissinermi tunuliaqutsiinermi aalajangiisarsartut sullissisullu taakkua pikkorissartinneqarnissaannut tamakkua peqataatinneqassapput. Taamatut pissusilersortarsimaneq qangaaniilli nalunaqanngilaq kalaallit nuanninngitsumik misigisitaasarsimasut. Qangalili pimoorunneqarsimasariaqakkaluannginnerluni tamanna taamatut qulaajaanissaq. Tassa immaqa ukua qallunaat kalaallit akornannillu taava pissutsit assigiinngitsut nipangiutiinnakkatut atuuttut taakku iluanniinnera taanna erserpoq taamaalilluni attornissaa immaqa ersigineqarsimasiusinnerusukkut. Tunuarsimaartoqarnera tassa qanoq paasariaqarpa? Tassa tunuarsinaarinninnermi taakkua immaqa taakkua tikkuartuinerit immaqa upperiarneqanngitsutut immaqaluunniit sut soorpianngitsutut isigineqartarsimanerat immaqa siullermik imaattoq ilisimasaqarpiannginnermi aallaaveqarsimasinnaavoq. Tassa qallunaatut oqaatigineqartartoq taanna tabu. Aap, suu. Taavami uagut kalaallit qanoq tamatumunnga qanoq iliortariaqarpugut imaluunniit sutigut iluaqutigisinnaarput? Tassa soorunalimi taakkua eqqartorneqartut arlaatigut uagut immitsinnut aamma qiviarnitsinnut qanoq ililluta uagut pitsanngorsaateqataasinnaavugut aammalu paasisitsiniut annertunerusut nunatsinnit kulturi nunatsinnut oqaatsit pissutsillu taakkua uagut paasinitsigisinnaavarput annertunerusumik Danmarkimut. Naggaserluinaatigulli. Politikerit, nunatsinni politikerit taava qanoq iliortariaqarpat? Tassa politikerit taakkua aamma soorunalimi taanna paasiniarluartariaqarpara qanoq sunaana tunngavigalugu misissuineq taanna taamatut tassunga killissimasoq taavalu innersuussut qanoq ittuusarput tassanngaanniit. Steen Lund, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illillu. Apersuineq ualeq manna pivoq. Torrak ukua ataasiakkaarlugit taava pilersaarusiorneq. Allanut naapeqqusaarpisi? Ukua SAP-mi tassa sulinermik inuutissarsiuteqartut peqatigiiffianni Narsarsuarmeersut peqatigiiffilerinermik pikkorissaleruttorput. Tamannalu pisariaqartinneqarsimasoq pikkorissartut isumaqarput. Ukua pikkorissartinneqartut ilaasortassarsiorneq saqqummiussillattaapput. Perorsagaangaatsiarpugut, qaammarsagaangaatsiarlutali. Suliakkiissutigineqartut. 2013 kingorna SIK-p siulersuisuunerisa aalajangiussimavaat immikkoortortaqarfiit siulersuisui tamarmik pikkorissartinneqartarnissaat. Massakkut imatut periuseqarpugut siulersuisut tamarmik peqatigiiffimmi sumiiffimmiittut tamaasa pikkorissarput. Tamanna iluarisimaarneqarpoq. Siornatigut imatut akuunerinngikkaluarpugut kisianni una iluartorujussuuvoq siulersuisut tamarmik pikkorissarnerani. Paasisaqarnartorujussuugassat taavalu aamma siumukariarnissarput siunniunnikuuarput. Suliassalli uninngaannarsimasut takuneqarsinnaanngorput. Tassa ilummukariaratta suliassagut amerlasuut uninngasimasut aamma takusinnaalerparput. Uninngangaatsiarsimasut tassa siulittaasuunerusut annermik ingerlassimagaa taava kisianni tassa tamakkiiniartussaassavarput siammasinnerusumik ingerlatilernissaat taanna takorloorparput. Annertungaatsialaartumik suliassaqarpugut. Qaamarsaanerit tamakku assigiinngitsukujuit pisissaavoq. Peqatigiiffilerinermi imaannaanngissinnaasarpoq. Ja, malunnarpoq pissarsiaqartut, aamma pikkorissaasutta. Uaniinnginnik, allaqqannginnik. Isaasalerlugu perorsarpai, qanoq ingerlatseriarnissaminnik imaat peqatigiiffimminni. Taanna qularnanngitsumik iluaqutigiissaaq uanga neriuutigivara. Probably the things that you're hearing, the loud bangs near us, are the sound of rocks hitting this outdoor sort of, you know. Oh, we gotta get out. We gotta get out. Afrikap kujataani ilinniartorpassuit tuusintilikkaat akerliussutsillutik takutitsisut præsidentip Zumap allaffeqarfiata eqqaani ikuallaapput. Politiit ikuallaasoqalermat akerliussutsimut takutitsisut tungaanut qaartartunik igeriussisaqattaarput. Ilinniartorpassuillu kamassimaqisut ujaqqanik milloorlutillu ungaluukkanillu aserorteripput. Universitetimut aningaasartuutaasartut pillugit assigiinngitsitsisoqarnera qaffaasoqarneralu pissutigalugit ilinniartorpassuit akerliuffigalugu sapaatip akunningajassua sakkortuumik akerliussutsiminnik takutitsipput. Afrikamiut millionit missaannik amerlassusillit ingerlariaqqillutik ilinniartuupput. Universitetimit oqaatigineqarpoq ilinniartitsinermut piumasaqaataasut naammassinissaannut akitsuutit qaffanneqartariaqarsimasut. Naalakkersuisullu kaammattorpaat immikkut aningaasaliisariaqaraluartut tamannali ilalerneqanngilaq. Sulili eqqissiviilliortoqartuarsinnarpoq. Ilinniarfippassuillu suli akerliussutsimik takutitsivigineqartut eqqissiviilliornermik eqqugaaqqapput. Sverigemi atuarfimmi ippassaq saassussinermi ammip qalipaataa pillugu assigiinngitsitsinermik tunuliaquteqartoq svenskit politiivi oqaatigaat. Saassussisup 21-nik ukioqartup angerlarsimaffianni politiinik nassaaraat saassussisup pigisai allallu ammip qalipaataa pillugu assigiinngitsitsinermut attuumassuteqartut. Saassussineq ammip qalipaataa pillugu immikkoortitsinertut oqaatigisariaqartoq soorunami ajorluinnartuuvoq. Saassussinerli politikkimik tunuliaqutaqarnersoq sunalu pissutigalugu sooq saassussisimanersoq politiinit maanna misissorneqaleruttorpoq. Pinerliinermi toqutaapput atuartoq 17-inik ukiulik aamma ilinniartitsisumut ikiorti. Atuarfimmi sulisut marluk atuartullu marluk saassussinermi ikilerneqarlutik. Angut saassussisoq 21-nik ukiulik politiinut saassusseriarmat politiinit aallaanneqarluni toqutaavoq. Haa, una nummer 3. Ila helikopteri qulaaniikini. Aap, nunatsinni pisuuterfigeriarutsigit meeqqat uku meeqqerivik angajumeersut Qaqortumi politiit angallataat Sisak 3 ullaap tungaa takornariarpaat. Atagu takornariaqatigilaariartigit. Aqullu nuanneruna. Ila. Aquttarfimmi. Aqulerpit. Ja. Atallaat atisartakkat. Taava imaanngilaq pissikkissi aterlugit. Ima isilluni uunga. Taava una imaammat morsutsillugu. Immap iluanut takunnittaat. Immamut. Nipituut paasivaat. Maskiinalerivik. Maskiinalerisoq ammukassagaangami pinngitsoornani ukua atortarpaat siitequtit. Kanna nipituukuluugami sulisoqalerini ammarlugu ammukanngikkaluarluta takutilaassavaat. Politiit angallataani Sisak 3-mi. Aamma aajuku meeqqanuut. Meeqqanik aamma peqarpoq. Takusassat meeqqanit alutorsaatigineqarluarput. Tassa meeqqat aamma inuiaqatigiinni susoqartarnersoq paasiniassammassuk. Pulaarnermi pissarsiffiulluarpoq. Meeqqat nuannarisaqqaat taamatut pulaaraangamik, sivisoorujussuarmillu ilaasa eqqartortarpaat eqqaatsiallaajuartarlugu. Akiitsiteqarpugut uani tullissaani aamma qujannaalereertarpoq. Angisuunngoruni sisamat ilaasalerusuppara. Takornariarneqartullu pulaarneqarnertik nuannaarutigaat. Nuannersumik tigugunarpaat angallak siuaninngaanniit imaluunniit qaavaninngaanniit naqqanut tamaat takornariaramikku. Tamatigut taamatut iluatsitsineq ajoraluartumik. Kisianni iluatsitsigaat nuannertaqaaq. Aamma. Meeqqammi soqutiginnilluarput. Tamarmik aperigakkit angisuunngoruni sisamat ilaagusunnersoq. Tamarmik ilaagusuttorujussuupput, neriuppunga aamma uku eqqaamasassatut tigusagaat siunissamullu angalanissaminnik soqutiginninnissaa takorloorlugu nuannarivara assut nuannarimmassuk. Illit sumiippit? Takuss, bye. Bye, Andersi. Bye. Pikkoreqaasi. Ilami soqutiginassusia. Tallimanngorpat, imaluunniit tallimanngorneq unnuppat maani TV-kkut aliikkutassiartassuugut silamut ilimasaarut Minik Jeremiassenip saqqummiuteriarpagu, nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Tassalu sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq ataasinngorpat tutsiuteqqissaagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.